Bueno, venimos un día de pesca mucha y miren, agarré otra tilapia en el lugar donde yo les dije. Chulada de tilapia. Esta tilapia está grandísima. Está bien grande esta tilapia. Si la pueden ver, esta es diferente a la de las negras. Sí, es mucha. Aquí sí hay tilapias y buenas. Sí, es mucha. Aquí sí se agarra tilapias. Esta es más grande que la que agarré el otro día. Las 2 libras. Sí, es mucha, así que así se cazan las tilapias. Ha sido un día bueno, así que ahí les dejamos este videito para que miren esta buena tilapia que yo agarré. Así que suscríbanse y sigan viendo los canales, más que todo el canal, y les voy a traer mucho para que ustedes puedan mirar. Saludos.